maki natolong anne punna naajara maki angngaji, cuma kamma minne ke'nanga. Mau pilajara ngaji. Tau cara'de ngaji mate tu. Tau tena nangasseng ngaji mate tu. Ika cocok para mate jo, iya, engka caccang itu dalam kuburu. Iya, la ilaha illallah. Tena sikali pusing-pusingna punna tenanaji nangasseng ngaji, Pak. Tena napusing, Pak. Assisale punna panggappang doe' napacce, pusinna antu. Mingka tena nangasseng ngaji biasa-biasaji. Iya, apa tu kanjo ka? Na caritanna anjo, na nipau memang nikana, "Weh, tau anjo antu bela ri Gowa nu agadang." Nakana, "Ngapai punna tu Gowa?" Nakana, "Nisuro tau ngaji sebelumna nikkai." Nakana, "Gampangji. Ka punna antu imang akkulleji nisogo'." Injo bayangkan panynyogo'na napattoang. Iya tonganji imang ero' nisogo' toa, mingka imanna la'bakkang iya te. Iya to, kecuali punna imanru. Nusogo' napasipi'. Imanru irinna. Alle mae nakana tambah lagi. Iya, nakana nisogo'pi injo, nangga entengmi injo nisuro memang nyako ngaji ko. Nanipa'nikkako antu nisuro ko ngaji. Pak, oh. Narapi'-rapi'na ngappai. Jari mae nikka. Nakanamo Pak Imang, "Enreng antu nia' perdana." "Napa Pak Imang?" Nakana nisuro rong tau angngaji nampa nipa'nikka. Pidandanji. Mingka nyawana lalang, nakana ballasa'. Apa? Nakana Pak Imang, "Jari kammanne. Angngajiko rong, iya tommo nuassenga baji'na." Na nakanaja Pak Imang, "Iya tommo nuassenga." Ka tepponi jo'jokangi kana anjo baca ballasa'. Mingka anne Pak Imang harapanna nakana tu cara'de' jinne. Jari nakana, "Iya tommo sambarangmo baca, yang penting ngaji rong." Nakana, "Sangka, apa nakubaca? Na tena sikali kungasseng." Ih, iya nanganu kuta'nang seng Pak Imang. Angngaji kontu. Inda kan itai rong Pak Imang. Baji'-baji' ro pa'mai', ka punna tu bacaan Qur'an, ayat-ayat suci Al-Qur'an. Anjo ka tau pikkiri'. Kenapa lo kubaca? Ayat-ayat suci Al-Qur'an, Pak Imang. Jari punna lanibaca, nibajiki rong pa'maika. Injo ka tau pusing, man. Kenapa lo kubaca? Injo matanna cara tettoi memang nyintir. Nakana kapang barang nia' ero' ambantu. Nia' lambantu. Akhirna ciniki tau kangkang. Kangkang nacini'. Nakana, "Ah, iya minne kubaca." Nakana mau paseng Pak Imang, "Eh, ngaji kontu. Lohoroki natena nipa'nikka ko." Nakana, "Kita yang kipilangngeri baji'-baji' Pak Imang." Ada, ada. Baji'ki batena ngaji jai. Laguna baji'. Kebacana pitu lolo. Anne Pak Imang tena tonna teliti. Karena maka apa nabaca? Apa nipattolo-tolo? Ka tau kangkang antu nabaca, karena apa? Takata lakkapura. Ingka napassa'du-sa'du tong. Jari Pak Imang nakana tong Bani Israil anne. Nabaca. Ammake ra cappa'na, kafura. Tuli pattoro-toro. Apa takata lakkapura? Anjami kodong Pak Imang, langsung tommi napa'nikka kodong. Apa tu mae Pak Imang kodong ka tena tonja nahapa lagi. Iya, engka oke lah. Akkullemi nupattolo-tolo iya Imang ka rupa tau biasa ji. Mingka lanaungko ri kuburu'nu manru. Lanikuta'nangko rawa manru, "Man kitabuka?" Akkana mako, "Ah, patakata lakapura." Punna tena nupurakkang nadengka malaeka itu jariangi. Patotoai mako naung ri Pak Imang. Katala matea jako manru. Jae, mangaji, Pak, kate persoalan lino kaparalluanna bawang punna ngaji to untuk akhera. Untuk laniboko naung ri kuburuka, cahayanya kubur, Pak, panyingarinna kuburuka. Coba maki. Antumi tau toata riolo, kodong. Punna sassa nacini' kuburu'na antu Punna nene' baineta tallasa' nampa nene' baineta moterang misalna contoh. Punna tu nacini'-ciniki antama kana sassanna kuburu'na nene'nu, mae untu' malli kodong tai bani. Toh? Nampa mae natunui tompo'na, ka ga'ga toi nacini' punna singara' tompo'na. Pammatinna injo nasseng nene'-nene' angkana kodina punna sassang kuburu'. Mingka apa nakkulle nagaukang tompo'naji kulle nasingara'. Anjo lagi najaimo mae injo pa'moro-moroi nene'na. Anne nenekku anne, a'busu-busuri anne. Sambarang mae natunui tai bani, passai mae kagasanna nyamana punna singara' nacini' tompo'na kuburu'na bura'nenna. Teamako pisangkai punna paeng sala ka tenanja tu nasallo. Assala tena nubattu mae ga'ga-ga'garaki nene'nu kamma tong kane kau pole suruga mako. Nuga'ga-ga'gara. Kama ammari kale-kale jintu mana tau nubisangkai. Napirangallo mettunu. Anu mana tu nanapaballia kapang tai bani tajai-jaija. Teamako mae anjo ngalle pisangkai ro bakul ada ji tuttunu tanggala'mi. Napirangallo namae malli tai bani. Apalagi labara'mi poeng, mana tu tanusuro mari-mari ji. Mae monjo tunu tai baninnu nampa banynyang anging battu bosi lompoa. Anu mana peng siuyung tai bani punna bosi lompo dengkera banynyang anging. Kateamo kana tai bani nrapa, tainna lagi deng bani nanrapa. Teamo mae pisangkai. Ammari kale-kale jintu iya monjo dakwai. Ga'gaki cini' nene' punna singara' tompo'na. Pasti nakana tong nenetta, "Ga'ga injo mae anja'na singara'na." Nampa pun didakwai. Jo nene', tompo'na lagi singara' nabaji. Angngapami pole lalang mantong anjo pakkasa'na nenekku singara'? Pasti nakana tong, "Iya minjo tau kuassenna, antekamma bateku antama ansingarri kodong." Nidakwaimi. Iamintu nanakana agamaya nene', punna nukullei singara' ilalanga, assambayangki. Ammacaki Kurang, antamami dakwai. Battuko mange ja'jala aya', annemi nenekku anne itu. Kamma tommami kana tuanganga mau bene nene'. Janganlah begitu. Iya kan? Ammari kale-kale itu punna niaga injo kebiasaanna. Yang kita khawatirkan ammari natunu na tena tunya pammahang nagappa. Jadi passami sambil nagauka ikatte sare pammahang, Pak. Kan seperti itu supaya nasadari, oh, jari sambayang ke tau nasingara' ilalanganna. Ipommi iya nene', ka mana moterangki nene'? Tidak mungkin nakke maeng tunui pente bani lalanganna. Injo pasti katte tong pangngerangi naung singara'na injo lalanganna ya, tami dakkala'na. Nakana, "Iyo di, sambayangki nene', katoa maki." Ah, begitu. Ne toami pole punna passambayangang sanna' kuttuna. Allangngere' tu bangang mereki. "Hayya 'alas shalah." Mereki nakana, pada sini ayatku. Sikalinna ningana, "Tes main, tes main. Halo, coba tes main, halo." Nakana anak-anak, gandeng sampe. Punna elettong nasuro gandeng kalenna. Na tau bangang mereki tua. Pret, kau. Tau tua lala'buija kapang umuru'na anne kasi lamate dulu muko-muko nampa kamu tu sipa'nu. Iya, nakke painga'ja anjo, tuamo taua, hati-hatimi. Rungkaya lagi namate, apalagi tua mako. Iya, angka nakke jai tau tua-tua kucini' pila' tua pila' balai. Ngapa nu beru kamma antu nene' nakana tena riolo na. Kodong tua-tua nasassa kalena tittere' assua. Nakana le'ba' katena nu kamma riolo. Apa tadi rubanna tong? Iya, julena tong nicini' punna biduang sessi nampa tong pula'ni sittena giginna dallekanna, anjanjang. Apa lassigappa punna biduang sessi na tau tua camma? Ammattung biduang, makanya nuji nia' punna natuju ka tau tua mako. Iya, punna tau rungkaja natuju biduang, ammulingka saja. Na tau tua poso mapa'me'na natuju biduang, tulusu. Iya, punna dallekanna galettong mate, ngapai kabara'? Se're lino pa'moro-moro. Kena ka tau tua sanna' limang tontolona.